Žabec je sedel na bregu reke. Čudno se je počutil. Ni vedel, ali je vesel, ali je žalosten. Že ves teden je hodil okrog malo omotičen. Le kaj bi to lahko bilo? Tako čudno se počutim. Sploh ne vem, kaj mi je. Ojoj. Rega, kvak. Tako sem čuden. Rega, kvak. Kako lepo dišijo. Sočne, sveže, rdeče jagode. Samo kar malo posladkala. Ja, pozdravljen, Žabec. Živjo, Miška. Ja, živjo. Je vse v redu s teboj, ni kompleksi. Tako čudno se počutim. Joj, kaj pa ti je, Žabec? Sploh ne vem. Ko sem sedel na skali, mi je bilo zelo vroče. Sedaj me pa zebe, tako sem čuden. Vroče ti je, zebe te. Le kaj bi to lahko bilo? Ne vem, res ne vem. Rega, kvak. Rega, kvak. Veš kaj? Mogoče si se samo prehladil. Ne vem, res ne vem. Pojdi raje v posteljo in spat. Da ti bo bolje. Veš kaj, dobra ideja. Veš kaj sem se odločil? Grem k prijateljici, zdravnici. Mogoče mi pa ona lahko pove, kaj to pomeni, ko se tako čudno počutim. No pa pojdi k zdravnici, ona bo zagotovo vedela, zakaj se tako počutiš. Pravi imaš, Miška, lepo bodi še naprej. Rega, kvak. Pozdravi se. Bom, rega, kvak. Rega, kvak. Rega, kvak. Sem že pri zdravnici, upam, da mi bo ona povedala, zakaj sem tak. Tak. Žabec! Dober dan, lepo te prosim, da mi pomagaš. Kaj pa je narobe? Ne vem, tako čudno se počutim, veš. Kako čudno? En čas mi je vroče, potem me zebe. Še kaj? Ja, tu notri mi nekaj dela tup. A tukaj? Da, tukaj. Tako bi je tvoje srce, veš, s tem ni nič narobe, mora biti. Ampak veš kaj? Moje srce dela počasi tup. Naslednji hip pa že zelo hitro tup. Poglejva v knjigo. Ne vem točno, kaj bi to lahko bilo. Aha, tukaj. Praviš, da te obliva vroče in hladno. Tako je. In praviš, da imaš pospešen srčni utrip. Tako je, prav res. Žabec. Povej že, prosim. Ja, tukaj piše, no, poglej. Kaj Znaš piše? brati, kaj ne? Ne znam brati, veš, tudi pisati ne znam. Te bom povedala. To pomeni, Žabec. Kaj pomeni? To pomeni, da si zaljubljen. Zaljubljen? Ja, zaljubljen
sploh nisi bolan. Praviš, da se tako čudno počutiš, ko si zaljubljen? Ja, točno tako, kot si opisal. Ojoj, da te zebe in da ti je vroče. To je normalno za zaljubljenost. Točno to. In da ti srce nekaj časa dela zelo počasi in potem zelo hitro. Kaj res? In navadi ti ne paši jesti. Tudi to? Res? Joj, kaj še? In težko da spiš? Tudi to? Ojoj. Ja, žabec, zaljubljen si. Zaljubljen? Ja. Pa to je najboljša novica, ker sem jo slišal. Jaz sem se pa tako bal, da sem zbolel. Kako sem vesel, da sem zdrav in zaljubljen. Lepo se me. Hvala za najlepšo novico. Zaljubljen sem. Nasvidenje. Rega, kvak. Rega, kvak. Samo da nisem bolan. Rega, kvak. Rega, kvak. Rega, kvak. Kako sem vesel. Rega, kvak. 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 Rega. Ajoj, oprosti, Miška, oprosti, tako sem raztresen in vesel, da te sploh nisem opazil. Ja, poglej, kako ne pomagali pobrati jagod. Brž posprava jagode. Kako lepo diši, pa kako je lepa. Pa tako sočna, kaj ne? Si poskusil kakšno? Joj, ne, hvala, sedaj le ne utegnem. Ne, ja, prav se ti bo tako molila, pogleda. Mudi se mi, veš, rega, kvak. Rega, kvak. Čakaj, žabec. Pa se ti se bolje počutiš. Ja, zdaj se pa res bolje počutim. Zdaj vem, zakaj sem tako čuden. Zakaj? Ja, zakaj pa ne? Ja, bil sem pri zdravnici. Ja, in kaj je povedala zdravnica? Povedala je, da nisem bolan. In zato sem tako srečen. Nisi bolan. Ne. Ja, tako, ampak kaj pa je bil potem razlog, da te je zeblo, da ti je bilo vroče, da ti je zopet zeblo in da ti je bilo vroče? A veš, kaj mi je povedala? Povedala mi je, da sem zaljubljen. Rega, kvak. Zaljubljen. Zato sem tako vesel. Rega, kvak. Pa saj to je prečudovita novica, žabe. Najboljša. Ja, ampak koga si se pa zaljubil? Daj povej mi. Zaljubil sem se prelepo, prikupno, prijazno, rumeno račko. Čakaj malo. Prelepo, prikupno, prijazno, rumeno račko si je zaljubil. Ja, veš, kako je lepa in prijazna. Če bi jo ti videla, bi ti bila tako všeč. Drži. Ampak žabec, to pa ne gre skupaj. Čakaj malo, ti si vendar zeleni žabec, ona pa je rumena račka. Veš kaj, Miška, nimam več časa klepetati s tabo. Rega, kvak, mudi se mi, rad bi polepšal dan rački. No prav, pa lepo bodi. Hvala enako, nasvidenje, Miška. Rega, kvak. Rega, kvak. Rega, kvak. Škoda, ker ne znam pisati. Joj, kako bi rački napisal prelepo pismo. Ojoj. Že vem, narisal ji bom prelepo risbico. Kako bo račka vesela, ko bo videla, kaj sem ji narisal. Še malo barve. Kako bo lepo. Uporabil bom moje najljubše barve. To so zelena, rumena in seveda rdeča. To še malo da popravim. Za račko mora biti prelepo, ker je ona tako lepa in tako prijazna. Sedaj da mi je pa všeč. Zdaj pa vrš to lepo risbico odnesem rački. Kako bo vesela, ko jo bo videla. Rega, kvak. Rega, kvak. Rega, kvak. Rega, kvak. Tukaj je račkin dom. Ojoj. Ne upam si stopiti pred račko. Le kaj bo rekla, ko me bo videla? Kaj, če ji moja slika ne bo všeč?
Ojoj, le kaj bo rekla, ko bo videla žabca? Ojoj, škoda, ker nisem dovolj pogumen. Škoda. Ojoj, že vem, kaj bom naredil. To leto riznico bom dal rački pred vrata. Pozvonil in brž odšel. Rega, rega, kvak. Rega, rega, kvak. O, nekdo zvoni. Nekdo je prišel na obisk. Živja. Živja. Ja, saj ni nikogar. Se mi je samo zdelo, da je zvonilo. Ne, res je bil nekdo pred vrati. Kuku, kam si se pa skril? Hitro se pokaži. Ja, res ni nikogar. Oh, pa tako sem bila vesela obiska. Grem pa kar naprej brati mojo knjigo. O, kaj pa je to? Wow, slika, srce, veliko rdeče srce. Je ta slika zame? Seveda je, če je bila pred mojimi vrati. O, kako lepo, kdo je to naslikal? Živim, obesim jo na steno. Mogoče tukaj? Ne, tukaj? Ne vem, kaj naj obesim. O, kako čudovito srce. Kako sem vesela. O, kako lepa rožica. Nabral jo bom in odnesel v moji rački. O, poglej še ena. O, kako je lepa in kako lepo diši. Rega, rega, kvak. O, še ena lepa rožica. Ta šopek rož bom odnesel v moji rački, da jo razveselim. Rega, rega, kvak. Rega, rega, kvak. Ojoj. Ojoj. Še vedno nisem dovolj pogumen, da bi se pokazal v rački. Ojoj, kako je težko, ko si zaljubljen in nisi dovolj pogumen. Ojoj, tako bom naredil kot prejšnjič. Tu bom pustil rožice, ko se vrnil in brž odšel domov. Rega, rega, kvak. Rega, rega, kvak. O, zvoni. Nekdo je zunaj. Živja. Ja, kaj je zdaj to? Spet nikogar. Kam si se skril? Hitro se pokaži. Kuku. O, tako zelo si želim, da bi kdo prišel na obisk. Si komaj neki. Kukuc, kam si se skril? Pokaži se. O, nič. Gre naprej brati knjigo. O, kaj pa je to? Rožice, pisane, dišiče. Kako so lepe, šopek rožic. Rožice imam najraje. Ampak so zame? Seveda so, saj so pred mojimi vrati. Brž jih nisem v vazo. Rožice, pisane, dišiče. Bom jih pustil pred vrati. O, kako so lepe. Rožice. O, kako slastno kosilo sem pripravil. Jaz pa ne morem narediti niti grižljaja. Kako lepo diši. Ojoj, mogoče bi bolje teknil tale kos torte. Kako lepo diši, kako je slastno videti. Ojoj, tudi to ne morem jesti. Ojoj, upam, da bom lahko popil vsaj požirek vode. Da poskusim. O, ne, tudi piti ne morem. O, kako je težko, ko si zaljubljen in ko nisi dovolj pogumen, da bi rački povedal, kaj čutiš do nje. Ojoj, le kaj naj naredim? Le kaj? O, kako je težko, ko si zaljubljen in ko nisi dovolj pogumen, da bi rački povedal, kaj čutiš do nje. Ojoj, le kaj naj naredim? Le kaj? Le kaj naj naredim? Le kaj? Le kaj naj naredim? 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 Le kaj n
Ojoj, najbolje, da grem spati v posteljo. Ko se odpočijem, takrat se bom pa mogoče bolje počutil. Ojoj, tudi spati ne moram. Ojoj, kako je težko. Ojoj, kako naj pa spim, če vaš čas premišljujem samo v rački. Kako je lepa, kako je prijazna. Ojoj. Nečesa si moram domisliti. Nečesa. Že vem, dobil sem imenitno idejo. Vadil bom skake v višino. In ko mi bo uspel najvišji skok v zgodovini, takrat bom dobil svetovni rekord in takrat me bo račka opazila. Kar takoj bom pričel vaditi. Takoj, vsak skok bo višji. Rega, kvak. Še višje. Rega, kvak. Rega, kvak. Rega, kvak. Še višje. Rega, kvak. Rega, kvak. Sem se videla. Žabec, si v redu? Kaj ti je bilo, da si skakal tako visoko? Pridi. Upam, da ni prehodu. Ti žabec, izvoli, popi malo. Žabec, kaj pa ti je bilo zdaj? Skoki so nevarni. Ne veš, kako si se prestrašila. Tako zelo te imam rada. Žalostna bi bila, če bi se ti kaj zgodilo. Kaj res? Račka? Res, žabec, zelo te imam rada. In tole je bilo zelo nevarno. Račka? Veš, tudi jaz imam tebe zelo rad. Ja, to pa je res lepo. Pridi, greva na sprehod. Tam v ribniku. Račka, poglej tvoj čovan. Pridi, greva malo in se penjeva. Poglej, kako lep dan je. Kako je zabavno, ko se vozivaš čovnom. Obljubi, da ne boš več počel neumnosti. Obljubim, ne bom več račka, veš. Sedaj sva najsrečnejša na celem svetu. Lepo je imeti prijatelja in lepo je imeti nekoga rad. In tako se imata vse od takrat prisrčno rada. Žabec in račka. Zeleno in rumeno.